Bazar Literario. Más que una publicación, un club literario. ¿Cuál es tu recorrido en la música y cómo descubrís tu recorrer en su melodía? En el año 1995 lo conocí a Daniel Gorostegui, que era un DJ en ese momento, y se nos ocurrió hacer un club de ópera. Bueno, ese club nunca surgió, nunca se hizo, pero lo conocí a Dani. En joda le dije a Dani, che, ¿por qué no hacemos un grupo nosotros juntos? Y a la semana me trajo un par de bases hechas. Yo le dije, uy, se viene en serio. La la la. Easy fue hecho, y esta es una historia muy graciosa. Yo ya estaba acá viviendo en Inglaterra y conocí una chica que me presentaron, que era el paradigma de la imbecilidad. Y veo como que, bueno, me dio lástima y la adopté, y en realidad me tuve que comer el bajón de que me llamara todo el tiempo por teléfono y me contara. En realidad lo que quería ella, que seguramente lo va a tener, era un novio con plata. O sea, casarse porque había tenido novios con plata y en realidad lo que quería era tener una vida fácil. Entonces hicimos Easy. Es una historia de amor por conveniencia de ambas partes, porque a él le viene bien y a ella le viene bien tener su tarjeta de crédito. Y el video de Easy lo hizo Pilo, y la persona que eligieron las imágenes fue Pilo. Creo que un poco él se basó en la letra de la canción para hacer el video. Tiene como una relación, pero es bastante surrealista con los dinosaurios que aparecen. O sea, no cuenta realmente la historia de la canción literalmente, sino que va más allá. Como que explota un poco por ahí. Cambiarte es fácil. You What I Say or Die. Bueno, You What I Say or Die, la historia fue así. Daniel Gorostegui, el otro miembro de Shh, porque somos 3 ahora en Shh, había venido de Argentina, entonces estuvo acá como un mes y estuvimos componiendo día y noche, encerrados ahí en el estudio. Y cuando hicimos, me muestra la base de esa canción, empiezo a cantar una melodía cualquiera. Y tiene una parte que es muy operística. Bueno, no sé por qué se me ocurrió que en un momento la letra decía Do what I say or die. Lo grabamos. Después, lógicamente, yo iba a hacer una letra sobre eso que había cantado. Pero nos gustó tanto la historia que cuando entraba la parte operística yo dijera Do what I say or die, que dijimos, tengo que hacer una letra en base a eso. Entonces surgió la idea de hacer una letra, pero que fuera algo divertido. Y era una pareja que tienen juegos sadomasoquistas, pero que los dos disfrutan mucho y lo pasan muy bien. Una relación sadomasoquista consentida.
pareja. ¿Y cómo influye la pareja en la música? Uy, qué pregunta. Depende, muchas veces la música alimenta a la pareja porque, por ejemplo, cuando después de un show es como que nos sentimos mucho más unidos porque estamos haciendo algo juntos que es muy fuerte, que es lo que más nos gusta en el escenario. Pero también tenés momentos en los cuales estás muy nervioso porque tenés un show o porque la computadora se tara o porque y te peleas. Pero el hecho de estar en un escenario juntos y que la gente aplauda y que sentir toda esa energía, esa adrenalina del show, de dar lo mejor de vos en ese momento, de hacer lo que más querés juntos, es increíble, es imposible de expresar con palabras realmente. Es muy enriquecedor para la pareja.